Assam Right to Public Services, ARTPS aphuthak, ACCSDP pen patirpi ponsi, ARIAS pen online pen kadokave asai keklem ponji aphan seke kipi ajaimek kedeng. Saikam asaiphu atum aphan Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen akemang ARTPS Act, Rules and Services aphuthak under World Bank Finance pen kacherap Assam Citizen Centric Service Delivery Project mate ACCSDP pen patirpi ponsi Assam Rural Infrastructure and Agricultural Services Society, ARIAS atum jasemet Doctor Hemanta Rabha, Ranjan Borpatra lapen Simanta Haloi atum pen ARTPS Act, Rules and Services aphuthak seke pipon. Labangso amei kebi along West Karbi Anglong District Deputy Commissioner Krishna Barua ACS ahin pen jaimek pangchengsi alohi aman pen Doctor Hemanta Rabha, Training and Capacity Building Specialist, Ranjan Borpatra, BPRI, ARIAS Society, Simanta Haloi, ARIAS, BPRI atum pensi non digital akai ke hemtot lun joike penta mate online apps pen setame, methang mobile pen setame, mate laptop pen setame, sai hem mate office damde pin pen ke-apply dun avarsai dolo puta thanpon. Ke-ongdung apor ahut ke officer aphan abang kave pen chenglok havar arat kachetong kesung lapusonsi do. Seta non ke officer abang avedet setame komatne alar chibi tekangvek nangji puta Doctor Hemanta Rabha pherangke amei along pachini ponthu. মানুহবিলাকে ধৰক বহুত দূৰ দূৰৰ পৰা তেখেতসকলে হাৰ মানে এপ্লিকেশ্যন লৈ তেখেতসকলে অফিচত আহিব লাগিছিলে, ডিষ্ট্ৰিক্ট হেডকোৱাৰ্টাৰত আহিব লাগিছিলে, আহি তেখেতে এপ্লাই কৰিব লাগিছিলে। বহুত খৰচা, পইচা খৰচা আছে, সময় খৰচা আছে, গোটেই দিনটো লাগি যায়, কেতিয়াবা থাকিব লাগে। তো সেই আজিৰ কাৰণে কি কৰিছে, এই RTPS এক্টৰ আণ্ডাৰত এটা RTPS portal আগতে আছিলে, আজিকালি সেই 1 এপ্ৰিলৰ পৰা সেইটো সেৱা সেতু পৰ্টেল হৈছে। পৰ্টেলৰ থ্ৰুৱেদি চিটিজেনে কি কৰিব পাৰে, তেখেতসকলে নিজৰ যিকোনো ছাৰ্ভিচতে এপ্লাই কৰিব পাৰে। তেখেতে যদি ঘৰত স্মাৰ্টফোন যদি আছে, লেপটপ কম্পিউটাৰ যদি আছে, ঘৰতে বহি তেখেতে এপ্লাই কৰিব পাৰে। আৰু নতুবা অসমত বৰ্তমান 365টা আমাৰ PFC আছে, PFC, public facilitation centre আছে, য'ত নেকি ঘৰৰ ওচৰতে তেখেতসকলে হয় 1 কিলোমিটাৰ, 2 কিলোমিটাৰ আঁতৰত গৈ তেখেতসকলে নিজৰ নিজৰ ছাৰ্ভিচবিলাক এপ্লাই কৰিব। Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live.